La quinta giornata di Serie A, pom pom, chissà se la Juve risorgerà, che nacca a Roma. Cesena, Napoli, previsione 2 Cesena, Antonioli, Ceccarelli, Von Berger, Telegrino, Nakatomo, Biak, Lucci, Parolo, Scolato, Pochitani, Giacchini, Napoli, De Santis, Grava, Canamaro, Campagnano, Maggio, Pazienza, Cargano, Dossena, Hamsic, Lavezzi, Bari, Brescia, previsione 1 Bari, Gelee, Puzelli, Masiello, Rossi, Parisi, Albari, Zonati, Miron, Gezzalba, Reto, Fuduzzo, Brescia, Serini, Berardi, Vega, Martinez, Dallamano, Vaioco, Cordoba, Etemai, Diamanti, Eder, Caracciolo, Catania, Bologna, previsione X Catania, Annuiar, Potenza, Silvestri, Spolli, Capuano, Carmoni, Iscovo, Bugianti, Ricchiudi, Mascara, Maxi Lopez, Bologna, Ligiano, Esposito, Portanovo, Zanoss, Rubin, Mudinga, Eme, Giorin, Perez, Casarini, Jimenez, Didi, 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 Daio, Chievo, Lazio, Previsione X, Chievo, Florentino, Sardo, Andreoli, Cesaro, Mantovani, Ventolio, Rionni, Marcolini, Vodicino, Moscatello, Pelissi e Lazio, Montella, Lekitestaner, Giava, Dias, Radu, Brocchi, Redesma, Foggia, Hernas, Mauri, Flocari, Fiorentina, Parma, Previsione 1, Fiorentina, Fredi, Silvestri, Candrini, Kroll Group, Felipe, Dondel, Zanetti, Montolivo, Cerci, Giardino, Vargas, Parma, Mirante, Zaccardo, Paci, Lucarelli, Antonelli, Valiani, Moroni, Candreva, Marques, Bolligino, Palermo, Lecce, Previsione 1, Palermo, Silicu, Cassani, Munius, Bovo, Balzeretti, Migliaccio, Liberano, Nocerino, Pastore, Helic, Hernandes, Lecce, Rossati, Riscoli, Fabiano, Ferrario, Giulietto, Giacomazzi, Vives, Spiatti, Grossmuller, Di Michele, Geda, Samp, Doria, Udinese, Previsione 1, Sampdoria, Curci, Zauri, Castaldello, Lucchini, Ziggler, Marini, Valumbo, Dessena, Guberti, Castanopazzini, Udinese, Andanovic, Benazia, Zapata, Domizzi, Pasquale, Pinsin, Leasamoa, Sanchez, Fulro, Flore di Natale, Juve, Cagliari, Previsione 1, Juventus, Sorari, Motta, Alpunucci, Chiellini, Grieghera, Grazi, Smelo, Calquillani, Pedro, Guarriera, Mauri, Cagliari, Ragazzi, Pisano, Canini, Astori, Agostini, Biondini, Nangolam, Pinardi, Cossu, Matri, Acqua Fresca. La quinta giornata di sera, pom pom, chissà se la Juve risorgerà, e a caro. La quinta giornata di sera, pom pom, chissà se la Juve risorgerà, e a caro. Grazie a tutti.